ne'e lori AMD ho Autoridade Munisipál Dili ho Sekretaria de Estadu Asuntus Toponímia ho Organizasaun Urbana, mai iha ne'e halo autodefeza ba kazu ne'ebé ke foin daudauk virál iha média sosiál kona-ba señora Eufrásia Vieira nian, ne'ebé iha ne'e ami atu klarifika faktus ne'ebé ke iha para parte hotu-hotu bele tetu kona-ba lia-loos mak ida ne'ebé. Autoridade Munisipál Dili ho SEATOU halo knaar bazeia ba Dekretu-Lei númeru 3/2016, 16 de março, altera Dekretu-Lei númeru 84/2023, 23 de novembro, no Dekretu-Lei númeru 33/2008, 27 de agosto, sobre ijiene no orden públika, alterasaun ba Dekretu-Lei númeru 3/2024, 17 de janeiro. Refere ba komentáriu señora Eufrásia Vieira ne'ebé mak oras ne'e espalla ona iha públiku, hodi kondena maka'as Estadu ne'ebé reprezenta husi Autoridade Munisipál Dili no SEATOU, ne'ebé la tau diferensa ba kazu rai privadu no rai Estadu nian, no ho liafuan kro'at ne'ebé indika ba Estadu ida-ne'e katak Estadu ida-ne'e fo'er no nakonu ho korrupsaun, nune'e iha biban ida-ne'e AMD no SEATOU konsidera katak komentáriu sira-ne'e mesak la loos. Kronolojia loloos mak hanesan tuirmai ne'e. Iha dia 1 de outubro de 2023, Exelénsia SEATOU, señór Germano Santa Brites Dias, ho ekipa halo observasaun iha Dili, ho objetivu atu oinsá reorganiza fali sidade Dili, liuliu kona-ba utilizasaun espasu públiku barak ne'ebé la tuir ona orden no viola regra sira ne'ebé hatuur iha Dekretu-Lei númeru 3/2024, 17 de janeiro. Segundu, wainhira ekipa AMD no SEATOU liu aldeia Metin 3, suku Bebonuk, postu administrativu Dom Aleixo, ekipa nota katak área ne'ebá foin hahú konstrusaun ba primeiru pizu. Nune'e ekipa bolu no fó kedas atensaun ba badaen sira, atu informa ba edifísiu nia na'in, atu mai hasoru ekipa SEATOU, atu bele esplika diretamente ba na'in kona-ba distánsia entre uma, espasu públiku no estrada. Husi edifísiu refere, nota momoos katak edifísiu ne'e okupa tiha ona espasu públiku ho distánsia metru 3. Iha ne'e, ami konsidera nu'udar primeira notifikasaun ka adverténsia ida ba señora Eufrásia ne'ebé viola ona regras espasu públiku. Nia aneksu mak iha fotografia ida-ne'e, ita-boot sira bele haree kona-ba vizita ida ne'ebé ke inspesaun, hanesan vizita ida ne'ebé ke observasaun ida ke Sekretáriu Estadu halo, altura ne'ebá, hodi bá haree kona-ba fatin ne'ebé ke, fatin públiku ne'ebé ke ema okupa. Terseiru, iha dia 20 de dezembro de 2023, Prezidente Autoridade Munisipál Dili, Señora Guilhermina Saldanha Ribeiro, hasai notifikasaun númeru 992 barra Gabinete PAM trasu Dili barra MAE barra 12 barra 2023, ho asuntu proibisaun okupa fatin domíniu públiku. Prazu fulan ida nia laran, sura hahú husi data notifikasaun refere, katak señora Eufrásia Vieira tenke sobu ona konstrusaun ne'ebé alastra mai to'o domíniu públiku. Ida-ne'e ami konsidera nu'udar notifikasaun ba daruak. Aneksu iha notifikasaun ida ne'e, ne'e ke iha tiha ona. Depois, iha númeru 4, iha dia 9 de janeiro de 2024, dadeer-saan, ekipa SEATOU halo reuniaun ho señora Eufrásia nia kaben, señór Carlos Carreira, ne'ebé marka mós prezensa husi autoridade lokál, administradór do postu Dom Aleixo, xefe de suku Bebonuk, xefe de aldeia Metin 3, prezidente autoridade munisípiu, iha altura ne'ebá señora Guilhermina Saldanha, komandante PNTL munisípiu Dili, señór Orlando Gomes, komandante PNTL Eskuadra Dom Aleixo, señór Alex da Costa Samurai, diretór jerál Obras Públikas, señór Domingos Sequeira, diretór nasionál Terras no Propriedade, señór Gaspar. Katak altura ne'ebá ne'e iha ona komunikasaun. Katak dehan liafuan sira katak la fó hatene, la nasia, ne'e ha'u sente katak buat ida ke la loos. Ne'ebé ke autoridade halo duni aprosimasaun para atu bele rezolve kazu ida-ne'e. Reuniaun ne'e lidera husi Exelénsia Sekretáriu Estadu SEATOU nian, ho objetivu ida atu husu Señora Eufrásia Vieira atu koopera ho AMD no SEATOU hodi bele hetan solusaun. Liután ida-ne'e, AMD no SEATOU insiste nafatin notifikasaun anteriór sira ne'ebé Señora Eufrásia la kumpre. Anexu iha akta, lista prezensa no fotografia. Lima, tanba Señora Eufrásia Vieira la hatudu nia kooperasaun di'ak, no piór liután Señora Eufrásia kontinua halo nafatin konstrusaun. Tan ne'e, iha dia 29 de janeiro de 2024, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, iha altura ne'ebá Señora Guilhermina Saldanha Ribeiro, hasai tan notifikasaun númeru 56, Gabinete PAM, Dili, /MAE/1/2024, ho asuntu proibisaun okupa fatin domíniu públiku, ho prazu loron 15, hahú husi data notifikasaun to'o 12 de fevereiro de 2024. Iha dia 31 de janeiro de 2024, Señora Eufrásia Vieira halo rekursu administrativu hodi husu revoga desizaun administrativu husi parte AMD. Iha dia 10 de maio de 2024, PAM Dili ho SEATOU fó resposta hasoru rekursu administrativu ne'ebé aprezenta Señora Eufrásia. Iha dia 13 de maio 2024, rekursu administrativu Señora Eufrásia Vieira nian hetan resposta husi Sua Exelénsia Señór Ministru Administrasaun Estatál, nu'udar ierarkia másimu ba rekursu administrativu ne'ebé tuir despaxu atu implementa bazeia ba Dekretu-Lei sobre Jestaun Orden Públika, ema hotu kumpre fatin públiku. Nove, bazeia ba despaxu refere, mak iha dia 21 de maio de 2024, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili hasai notifikasaun ho títulu urjente ba Señora Eufrásia Vieira atu dezokupa espasu públiku ne'ebé konsidera nu'udar orden domíniu públiku, ho prazu loron 6 nia laran, no fó mós adverténsia karik la kumpre notifikasaun refere, maka PAM no SEATOU, ne'e, Autoridade Munisípiu ho Sekretaria Estadu sei halo intervensaun hodi ho forsa hodi desmantela parsialmente ba espasu ne'ebé tama ona ba domíniu públiku. Refere ba faktu konkretu sira ne'ebé ami hato'o husi númeru 1 to'o númeru 9, Señora Eufrásia Vieira nu'udar sidadaun ida iha país ida-ne'e, la hatudu nia kolaborasaun ho boa-fé ba Estadu nia notifikasaun sira ne'ebé hasai dala barak ona ba nia. Maibé, pelo kontráriu, Señora Eufrásia Vieira halo komentáriu falsu no bosok iha públiku atu públiku bele fiar hodi fó simpatia ba nia katak nia mak loos no halo fali komparasaun Timor ho nasaun seluk. Maibé AMD no SEATOU lamenta tebes ba komentáriu Señora Eufrásia nian ne'ebé nakonu ho falsidade, tanba até a presente data, Señora Eufrásia la hatudu dokumentus komprovativus legais ruma hodi justifika nu'udar titulár loloos ba rai ho númeru parsela SNC, ho númeru úniku de identifikasaun do prédiu 515072060157185210. Dokumentu kontratu kompra i venda ne'ebé aprezenta Señora Eufrásia Vieira la preenxe rekizitus legais. Nune'e, AMD no SEATOU nafatin konsidera katak Señora Eufrásia ho nia advogadu la komprende ho didi'ak kona-ba konteúdu akta kompra i venda ne'ebé sira rasik halo. Aleinde ida-ne'e, wainhira Señora Eufrásia hahú halo konstrusaun ba edifísiu ne'e, husi parte Diresaun Obras Públikas halo kedas ona impedimentu hodi la autoriza Señora Eufrásia atu labele kontinua halo obra refere, tanba viola regras espasu públiku, no rekomenda Señora Eufrásia atu rekupera fila fali ba estatutu orijinál. Ne'e katak iha altura ne'ebá ne'e, molok sira halo konstrusaun, iha tiha ona sira husu autorizasaun ba Obras Públikas, Obras Públikas halo paresér ida, halo despaxu ida ba sira katak la autoriza. Maibé sira kontinua, señór ne'e kontinua atu halo nia edifísiu ne'e to'o hotu. Hatán mós ba komentáriu sira ne'ebé señór Eufrásio hato'o iha públiku katak nia iha dokumentus kompletu hanesan alvará portugés, sertifikadu Indonézia no sertifikadu Timor-Leste, halo favór hatudu mai autoridade hodi komprova. AMD no SEATOU nafatin konsidera katak señór Eufrásio uza nia forsa hodi insulta no ofende Estadu ida ne'ebé nia refere ba Prezidente Autoridade Munisípiu no SEATOU, tanba de'it hetan ona asinatura husi autoridade lokál na'in-rua, ke tuir kompeténsia ne'ebé atribui ba autoridade suku sira la iha podér legál atu fó sira-nia asinatura ba kontratu kompra i venda partikulár ruma. Iha kazu ida-ne'e eziste objetu ida no númeru parsela ida de'it, maibé mosu deklarasaun la hanesan. Ida asina husi feen ho medida 126 metros quadrados, ida seluk asina husi la'en ho medida 120 metros quadrados. Entaun iha deklarasaun rua ne'ebé ke diferente, i deklarasaun sira-ne'e mós nia data la iha. Deklarasaun sira-ne'e tinan ne'e iha, mas deklarasaun rasik la hakerek loron ho fulan. Entaun, ne'e mak iha ne'e deklarasaun rua ne'e, atu hateten loloos katak rai ne'e em causa hela. Maibé ami la kestiona ba rai. Ami kestiona ba parsela ne'ebé atu halo ordenamentu espasu públiku. Tanba ne'e mak AMD ho SEATOU la iha intensaun atu apropria rai tomak husi señór Eufrásio nian. Maibé apenas refere ba medida ho espasu 3 metros, ne'ebé konstrusaun ne'e hakat liu ona to'o espasu públiku. Ne'ebé viola ona regras ne'ebé hatuur iha Dekretu-Lei númeru 3/2024 de 17 de janeiro. AMD no SEATOU kondena maka'as aktus señór Eufrásio nian ne'ebé utiliza rekursu Estadu nian hanesan asesór internasionál husi Portugal ba proveitu própriu. Señór Eufrásio utiliza nia la'en ne'ebé iha esperiénsia kona-ba regras ka normas munisipais, ne'ebé tuir loloos bele ajuda ba implementasaun orden públika, maibé infelizmente aproveita fali oportunidade hodi benefisia sira-nia an. Iha vídeo ida ne'ebé espalla iha média sosiál, señór Eufrásio ameasa katak ha'u-nia la'en servisu hanesan asesór legál iha Primeiru-Ministru. Sira tenke kuidadu. Nia tenke hatene katak nia la'en nu'udar asesór kontratadu ne'ebé simu osan Estadu, RDTL nian, hodi defende interese Estadu nian, la'ós atu defende sira-nia interese privadu. Señór Eufrásio halo referénsia ba públiku katak nia fó ona servisu ba timoroan balun. Maibé realidade hatudu katak AMD no SEATOU iha boa kolaborasaun ho sidadaun sira ne'ebé maka afetadu. Ezemplu, iha kompañia balun ne'ebé iha empregadus mais de 100 pessoas ne'ebé mós afetadu, maibé sira hatudu nafatin sira-nia obediénsia ba lei, no mós koopera ho AMD no SEATOU ba dezenvolvimentu nasaun nian. Para além de ne'e, iha mós ema balu ne'ebé ke mizerável liu, situasaun ne'e aat liu, señora Vieira nian, mas sira obedese lei, no kumpre, i hatudu kooperasaun ida ke di'ak. Katak lei vale ba ema hotu, la'ós ba ema ida de'it. PAM ho SEATOU husu nafatin ba komunidade sira hotu atu kontinua koopera ho Estadu ba dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e, liuliu reorganiza fali espasu públiku sira tuir lei atu evita konstrusaun ilegál sira ne'ebé kontinua eziste no la iha kontrolu ida ke di'ak. Knaar ida-ne'e mós nu'udar aktu responsabilidade Estadu nian atu evita gastus boot indemnizasaun iha futuru. Iha parte seluk, knaar PAM ho SEATOU nian atu reorganiza sidade Dili atu ikus mai hafasil ona servisu ministériu interligadu sira, liuhusi ordenamentu territoriál, atu evita krime, dezastres naturais, saúde públika, no reorganizasaun sirkulasaun rodoviáriu. To'o ba ne'e de'it konferénsia imprensa, agradese boot ba ita-boot sira-nia atensaun. Dili, 1 de junho 2024. Obrigadu.